Kazan tahutai bukhok song ang tongo modu deborma norok nai tongo laibuma TV tini o jaga norok ni biskang ma nukjak phaiman ingka obo belaikhon emergency nukjak ya hanoi tongphano ma nukjago karon ta angke belai jora oma hani phai sokpai belai chugya jora obo ang thangi manliya boro ano video rohor kanor kisisa nai di obo bumung mongol joy rangkhol post office NKR para bongni village bongni para angke depthang para obo kalayo teliamurawo borokni phone number tongo jaga 9862 337582 obono borokni Google Pay number bo higiti kisang ko jaga sanan bagi norokno basaman hingkangke a jaga tongto tuiphano bo chirkho khoka bini jaga jomi tongmani joto bini rang tongmani borok je chugmani a rang bai khlaini borokni sak sori naiphano tabuk kuno jaga gobongma jaga thangphano borokni sori hamliya an bagai tabuk chajani ningjanai kuno krikha bisinao pok lai tongmani bagai borok ara tongtu tui chiri khokangke kebo khnaglak kebo phaiglak hingke yang tui jodi nukjak khangke sahor kangke anu basirigadi ang masaya manung yang tongkha jaga o lori malia jaga bisinao khiu situi tongkha obai hinai chiri khokangke yang ti chiri khokangke joton khnawano khob khnao hingke khoroksa sigle phaina anu samung ruphaina anu nungmung ruphaina hinai bo asawoi norok ni buskango tini nukjak phaimani norok bono ang tesingo number irikha bini obo enke obo belaikheno kosto khlai borok video ano ri rohorkha borokni khoroksa sik borno chubawe enke a area ni borok tabe telia murani depthang parani jata leader tongnai rok te parani a parani borok tongnai rok no ang kisa konyo musungo yang isi borok thangmai pon yang ni do Google Pay number ri ko Google Pay te rang rohor simchi kisa chubai manai a jaga ni borok kisa bono thangai naijadi bo belai tabuk nangkukman bini emergency help nang tongmon bagai chubasu nang tongmon bagai borok norok ni thani tini koihorka engke tini o jaga angora tongtu tuino bono norok no ma sahorka abo chungbai belai khana chalo prai 200 km haingane chalmani telemora bai chinabo ang tabu pasai tongmani abon bagai norok ni area o jodi o khobor no nugui tongkhangke o saman no koiman no nugui tongkha norok bono thang kisa samung nongmong kanmung sumong bithi kisesa borok no subana nengthang aseng norok thani tini nugjak mani karon jotonan hambai khulumkha ani mung mongoljoy rangkhol ani buphani mung purnikumar rangkhol ani বয়স 69 বছর অংখা 69 ভিলেজ দেবঠাংপাড়া PONKR পাড়া PS তেলিয়ামুরা সাব ডিভিশন খুয়াই পশ্চিম ত্রিপুরা आं थांनाय 2020 November talni puila sapta ni hamyang ngoi bisnawo kelai tongmani tabuk 2 বছর kropsa angka henai angka chongo Doctor Bofunuka Telemora Hospital 2 bar thangka GB Hospital 4 bar thangka Ambasa Mukundu Hospital 2 bar thangka Rang Poisaba Koreka Ani ration card ba BPL lang ya APL se hai ani basaba tero ba ma saban chakari koroi nokri koroi hadira thangai chawo tabuk ba ang amohaina kalai tongo tama khainang kha buddhi harang kha nai nironi thani sahajo de manna hinai ani prarthana aneroni thani prayer khlai ani ko ashok khulumka